Guys, udah level 150 loh nih. Halo teman-teman, balik lagi ke channel aku tentunya. Lupa intro. Oke. Nih, satu kali main lagi udah 151 nih. Semoga bisa dapet nih. Dapet kong. Dapet monye. Langsung mati semua. Oke, kita buktikan apakah bisa beneran dapat kong. Monkey King. Legendary keduaku nih, bos. Bagus. Oke, coba kita lihat statusnya, apakah sama atau beda. Aku ganti dulu. Ini satu tuh, yaitu kalau kurang ini 1143 jadi 1143 juga, tapi lebih bagus ini sih menurut aku. Soalnya dia bukan assassin. Udahlah, coba battle. Ini 62 terus skillnya sekarang. Wow, lebih 50. What? Dia bisa itu dong, bisa jadi